Pozdrav dragi prijatelji iz Sofije, od mene i mojih dragih prijatelja. Imamo nastup. Ivajlo, da li pevamo nešto za danas? Pa nešto po tvojoj želji, ovako pošto si bio dobar domaćin, ovako pa da uživam još da začinimo ovaj susret jednom pesmom. Pa evo nek pripustimo, vidi kako peva naša draga prijateljica i koleginica. Sam Feliz. Čekaš, a ne dočekaš, ljubiš, a ne osjećaš, diviš me kako, možda je moja zna to, zato što sam jebe volene. To! Svaka čast, bravo za gospođu. Sjajno, veliki pozdrav iz Sofije. Od naše ekipe, mi se ovdje družimo, uživamo, da se zahvalim na ovom divnom gostoprinstvu i nadam se doćemo opet. I još malo pa ih ćemo u kafanju. Evo. Samo nek završimo posao.